of the main event. Minaog sa game 1 ang team Dumanog. Okay, game 2 na. This game is presented to you by Elgin Pordalisa Promotion. Organized by Boss Brian Donaire Sayago and Sir Alan. And is sponsored by the Barangay Council of Barangay Pitalo, San Fernando. Headed by Barangay Captain Miraluna Manlusa and his council. O sa ato ang mga chapel officials. Mao ni ato mga chapel official, President Kari Manlusa, Vice President Alan Monterona, Secretary Connie Malinaw, Treasurer Libby Manlusa, Auditor Kati Iligan, Pro Anthony Largusa, Candle Caretaker Alma Kaaminyo. La! Sud pa! Bang! Laras! Apoy! Score! Service yung Jobert. Pila na to score niya, Dol? Wala na sa naning scorer mo isa. 5 na? Siya rin makakita. 5. Score! 5-0. La. Bang. 1 point. Kayo. Ang tira ni Naasusina Bamer. Bronson. Servisyo. Ayay. Hala ka diha. Sud. Naamong. Nakaamong yun itong tiraha. Servisyo. Siantoy. Short. Shout out ni Boss Richard sa Abidra. Nonel to Jobert. Struggling si Mr. Explosive pero suod pa. Apit mo sangos panganod. Servisyo the Black Mamba. Jobert overshoot, out ball. Balik niya. Sold out ang ato ang ticket. Grabe kaya itong crowd. Huge crowd diri sa Pitalo. Napay balkone occupied kaya itong balkone. Both sides sa atong balkone occupied kayo, puno, full tank. Servisyo Bronson. Baby Orle, may haplas na. Kuha pa. La Ruiz. Nanukdok na Ruiz, nanukdok. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Bronson to Shantoy. Ang wala. Pakusga na. Counter Ruiz. Ruiz again. Change court. O gigoto mo atol sa inyong biyahe diha sa SRP, drop by mo diha sa Kanana ni Maria diha sa Kansohong, Talisay City. O man yung kaon palit mo sa pasalubong diha sa Maricel Antony, Chicharon and Delicacy Store. Para sagang. Gimukbang lang. Out ball. Servisyo, size 2. Lock dia Jobert. Ayay, Santol. Out. Servisyo, Shant Labra. The certified class A. Shant Labra, bang! Bunag! Iyay, pasok! Patay tanan. Servisyo Shantoy. Ono City Ono City. Out ball na naman. Ono 8. Last 4 na. Servisyo para Nueve. Nueve Orle.
Ruiz bombing the defense. Santoy. And Ruiz, double barrel attack. Tokpon. Kuha pa Brunson. Grabe ang depensa, Mr. Explosive. Jobert Parsinas. Lagi out ni Santoy. Kapuyar. Kuha na ito, Jobert. Gisayangan lang ni mo, Toy. Tara, Toy. Reels na to, kapuyar. Lah, bang, saggang. Nagkaputukan na. Allah, kaniha. Santoy. Lah, gip. Papap. Papap. Heng. Full throttle na. Bang. Heng. Ayay. Short. Short, man. Grabe, as bulay. Pamita lang na yung salida. 2-8 na, 2-8. Pak, Baby Orle. Pak, trapo bang. Counter to counter attack. Pasok para sa team Dumanhog. 3-8 na. Servisyo, Baby Orle. Pak, Brunson. Brunson again, 2-shot combination. Overhead, Jobert, to the rescue. Ay, my goodness. Kaya kong lisod, we. Servisyo Ruiz. La, Ruiz again. Jobert. Out ball. Para bawas ang team Cebu City niya kay gipil di sila sa game 1. Servisyo Bronson. Santoy. Hala, ang igay giliwa ko eh. Baby Orly. La, Nel. Out ball. Huwag gin magawit ay sa Bola sa team Cebu City. Atong score. Di mo madara tao galang ko. 3-8. Idol mo tapasok. Servisyo Mr. Explosive Jobert Parsinas. La. Ayay Ruiz. Di ko na ito tamasok. Naringan ro. Sango. Win. Hasta high voltage si Barsley. 9. There's that. 9-3. Baby Orle. Let it fly. Ruiz. La. Ayay. Ang malas mo lang pare. Gis. Last 2 na. Para 11. Drop shot. Ayay. Gumba na. 11. Para daw. Last ball. Para Baus. Servisyo. Mr. Explosive Jobert Barsinas. Para daog na. Para game over. Ayay. Hawan sila eh. Hawan pas kang manang. Daog na. May daog ang team Cebu City sa game to. Nakabaus. Atangin niyo ito decision.